West Karbi Anglong Ronghang MSC constituency ke parlo Hongkram Adarsa Pachwak Lamalong Pai ni Pai Inkorap TR ni KJA Ronghang Hawar Amei atum pen Tirikam Amei asaihem kangpu pon Jai Megalong Ronghang Hawar Amei Mai Phu Ron Dhiram Kru Gongchun Bang Chesong Ingleng Dihin Rimbang Borsing Teron Bidisar Bulisor Hansi Karbi Customary Law Chairman Muniram Teron Ronghang VDC Chairman Khonsing Tokbi Ronghang Lems Vice Chairman Babu Timung cleared up terang lapen kaprek man pengki dotum chetongdu. Ronghang Hawar Amei atum pen sidami pining ingdeng thom kebrake thom Hawar Karbi risonim so rongaji misen me et pen ke pachun ponjia phan ni phai kreke thomarni Tirikam Amei seng pondu. Tirikam Amei seng det pen aphi chingki chingwai ponsi Ronghang Hawar Amei atum pen terang krehini humri damsi sona lam the chingki chithan ponsi pining ingdeng thong kebrake thom Hawar Karbi risonim so rongaji along kidun edji aphan lam chakchi pidun etlo. Tirikam Amei nilitum ing pupon edlo lapen ke nujok pi ta sompon elu labang so phike nilitum ladak Ronghang Hawar Amei pen patir piponsi nilitum la non kewangi ingdeng thongkera ke thom ri Karbi risonim sorong aje labang nilitum pachun ponpo lapen ke keceng ponji labang ke nilitum tariking kora sirkep lapen tarik hinian nilitum fria ceklu pajut ponpo lapen ke nilitum unan ke ladak ing sam jin pensi nilitum La sopi ingdeng thong kebrake thom Hawar Karbi risonim sorong aje ketalon ponjia phan sai do anamo chingki chingwai jia phan Tirikam Amei asaihem thik pondu. Bangso Tirikam Amei asaihem kangpu ponalong ada porphai sirke paporake hai rubi senar pen KJA Ronghang Hawar Amei alama inthur ponpo. Aduntu ingdeng thom kebrake thom Hawar Karbi risonim sorong aje ketalon ponjia phan maru anujok pi tami ipon thulo. La sopi ingdeng thom kebrake thom Hawar Karbi risonim sorong aje mesen me et ke pachun ponjia phan bidisar ke do anatum pen chingki chingwai ponchu. Ronghang Hawar Amei klembang phi mai phu kongchun bang penceng lok nilitum ladak cirap citup pensi nilitum labang soa Amei bangke pachun ponpo lapuan chon Board Hoy Sopen Priyanka Balmiki KTV News